jangan sesuai. Aduh, nematoda. Setiap hari kita selalu berinteraksi dengan hewan-hewan. Entah itu saat kita duduk-duduk bersama peliharaan kita atau memberi makan sapi-sapi kita. Ya, kita dikelilingi oleh banyak hewan. Bahkan kadangkala di saat kita sedang emosi seringkali memanggil nama hewan. Kalian yang sabar ya. Berbagai hewan terlahir di bumi ini dengan berbagai spesies dan berbagai ukuran. Mulai dari yang besar seperti jerapah sampai yang paling kecil seperti cacing. Cacing? Ya, pernah nggak sih lo lihat cacing-cacingan? Dulu pernah. Semut juga ukurannya kecil, tapi populasinya sangat banyak. Saking banyaknya sampai saya juga tidak tahu berapa jumlahnya. Emang lu pikir gua nggak ada kerjaan ngitungin semut? Tapi pernah enggak sih lu lihat semut kesemutan? Nggak pernah lihat sih. Dan nggak mau lihat. Mending lihat monyet makan pisang. Mentang-mentang cari duit, beliin anak sembarangan. Baru pulang dimarahin, ngajak berantem. Nah, selain itu tidak sedikit pula hewan yang kita makan. Seperti ayam, Goyeng. Udahlah. dan lain-lain sebagainya. Tapi pernah nggak sih lu bertanya-tanya dalam hati kecil kalian, kira-kira di bumi yang luas ini ada berapa banyakkah jumlahnya hewan yang terlahir setiap harinya? 10. Keren. Ngajak berantem. Tentu kita tidak bisa memastikan berapa jumlah pastinya. Emang lu mau menyensus setiap kelahiran kuda-kuda yang ada di bumi ini? Lah kan susah. Makanya ilmuwan sebisa mungkin melakukan perhitungan secara kasar saja. Dilansir dari tribunnews.com yang melansir dari bbcnews.com yang melansir data yang dikumpulkan dari Badan Pangan PBB FAO, mereka mengatakan begini, kita bisa memperkirakan lebih dari 62 juta ayam yang dilahirkan di dunia setiap harinya. Tunggu, ayam itu dilahirkan ya? Jelas. Nah, itu ayam. Sementara itu, Lembaga Pegiat Lingkungan Wildlife Britain memperkirakan populasi kelinci liar, maksudnya kelinci liar. Nah, kelinci liar ini berkembang biak di Inggris dengan jumlah 40 juta ekor. Ya, jika ditotal, setiap hari ada 1.900.000 anak kelinci yang lahir. Ya iya dong, anak kelinci. Masa bapak kelinci yang lahir? Tempat kelahirannya pun beragam. Ada yang lahir dalam kandang dan ada pula yang lahir di luar nikah. Nah, itu baru hewan yang ukurannya masih bisa kita genggam ya. Lantas bagaimana dengan hewan yang lebih kecil seperti anaconda? Wah, pasti lebih banyak lagi tuh jumlahnya. Kita mengambil contoh lebah. Pada bulan Januari tahun 2018, perhitungan Badan Lingkungan Nasional Bee Unit melaporkan terdapat 247.000 sarang lebah di Inggris. Kita baru mau hitung, malah didemo sama 8,3 juta lebah. Yang dipenuhi dengan AC dingin. Ini kita milik bersama, saudara-saudaraku. Mereka memperkirakan pada musim panas secara teoritis dan jika memang beruntung akan lahir 371.200.000 anak lebah setiap harinya. Waduh, pasti pusing tuh ngurusin anak. Profesor Axel Rosberg dari Universitas Queen Mary di London mengatakan bahwa spesies yang beratnya 1/1000 dari spesies lainnya biasanya berjumlah lebih banyak 1000 kali. Jadi maksudnya terdapat jauh lebih banyak lebah dibandingkan jerapah, lebih banyak semut daripada ayam. Jadi pada dasarnya hewan yang ukurannya lebih kecil akan jauh lebih banyak jumlahnya. Salah satu binatang yang paling banyak jumlahnya di bumi adalah nematoda. Apa itu nematoda? Nematoda adalah semacam cacing gelang, tapi tidak dipakai di tangan. Kalau dihitung secara kasar kayak muka Anda, terdapat 3 juta nematoda per meter persegi pada lahan yang ada di bumi ini. Dengan melihat angka yang ada, Profesor Rosberg memperkirakan 1 dari 100 telur akan menetas. Dan beliau menghitung ada sekitar... berapa ini? Itu dibaca 600 kuintiliun. Wow, ternyata ada 600 apa tadi? Wah, ternyata ada sekitar 600 begitulah nematoda yang dilahirkan setiap harinya.
Ngemeng-ngemeng, nematoda mempunyai ukuran tubuh dan panjang yang beragam, mulai dari 1 mm hingga lebih dari 1 meter. Nematoda bisa hidup di air tawar dan air yang tidak ditawar. Banyak sekali ya jumlahnya nematoda. Monica Baum dari Institute of Zoology di London menegaskan bahwa tidak mungkin melakukan perhitungan atas semua anak dari seluruh spesies yang hidup di bumi ini. Daripada ngurusin anak hewan, mending ngurusin anak sendiri. Ya, tentu pengetahuan manusia terkait hewan-hewan masih sangat terbatas. Bayangkan, ini aja kita baru menyensus anak dari beberapa hewan saja, sudah melibatkan banyak pakar. Itu belum termasuk anak-anak lain loh, seperti anak kuntilanak dan sejenisnya. Tapi ngomong-ngomong, anakonda itu siapa bapaknya? Ya, masih banyak sekali pertanyaan yang masih belum ada jawabannya. Lantas, bagaimana dengan hewan yang ada di laut, seperti ikan, bintang laut, kuda laut, putri duyungnya MNC TV, dan lain-lain? Lebih susah lagi nih dihitung. Jadi ini hanya sekedar gambaran secara luas saja. Angka yang sesungguhnya hanya Tuhan yang tahu. Oke pemirsa, terima kasih telah menonton. Semoga dengan mengetahui informasi tadi kita bisa semakin tahu dan tidak sombong-sombong amat. Oke lah, jangan lupa untuk klik like dan ternak leleh. Itu kuntilanak siapa bapaknya? Udahlah,